Hai teman-teman, so ini first video di YouTube aku, Jacqueline It's Me. Don't forget to follow my Instagram, follow my friends Instagram untuk kasih tahu. Jangan lupa untuk subscribe dan like this video. So aku bakal melakukan squishy collection, yay! So squishy pertama itu cupcake. Nanti aku bakal melakukan part 2, ini baru part 1. Oke guys, next itu telur. Ini squishy soft banget, betul kalau kalian mau tahu, tapi ini udah butek. Next guys, itu squishy unicorn yang udah patahnya parah. Next guys, ini squishy ice cream. Ini harganya 160.000. Please like ya, soalnya first video. Oke guys, ini squishy terakhir untuk part 1. So ini tuh donat ya, yang udah cracknya parah. Oke, actually ini terakhir nih. Squishy, nggak tahu squishy apa, tapi aku udah kasih lihat. Don't forget to subscribe and like. Don't forget to follow my Instagram Jacqueline VS 0909, JVS 0909 dan Jacqueline VS 9. Okay guys, I hope you like this video. Subscribe, share, dan follow my Instagram, my friends tuh ya. Nanti aku kasih tau. Bye!